Nos a bini riba invitacion di Club Nacional di Aruba pa nos haci Nacional Invitational e aña aki. Anto Centro Juve ta un club cu ta 3 aña na Corsou den existencia. Nos tin mas o menos 200 hoben cu nos a train na Corsou riba nos veld di Maripompun. Anto nos a bini Aruba aki pa hunga pa e Copa Nacional. Awor aki nos a bini cu mas o menos 52 mucha, anto di categoria di Corsou U6 te U13 pa hunga wega, U5 tambe pa hunga wega. Nos ta aki nan pa 5 dia, nos a yega ayera, anto nos tin awe un light training, anto wega nan ta cuminsa awe nochi, awe tardi mi tin cu bisa, cu diasabra cu diadomingo. Si, un invitacion cordial pa henter pueblo di Aruba, tambe yu Corsou nan cu ta na Aruba, pa nan bini na stadion Frans Figueroa, pa wak e wega nan amistoso pa e Copa, anto nos ta aprecia boso apoyo.